Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillah fala mudhillalah, wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. La nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ihim bi ihsanin ila yaumiddin. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim, bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu, in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Al-Hujurat ayat 6. Wa la taqfu ma laisa laka bihi ilmun. Wa la taqfu ma laisa laka bihi ilmun. Innas sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Al-Isra ayat 56. Phon-phon that, teurimong gaséh ulôn nyang rayeuk that keu bandum rakan-rakan seutia nyang na di Örebro, ateueh susah payah droeneuh bak neuseudia teumpat nyoe untuk tapeugét acara 4 Desember uroe nyoe. Nyang ulôn tuan hormat rakan-rakan seutia mandum nyang ka na bak teumpat nyoe uroe nyoe. Nyang ulôn tuan gaséh aneuk-aneuk geutanyoe mandum, generasi penerus nyang na sajan geutanyoe uroe nyoe, nyang akan sambong peujuangan suci nyoe keu bansa Aceh pat mantong ateueh rhueng donya nyoe, nyang mantong seutia keu peujuangan nyang ulôn tuan peumulia. Alhamdulillah, deungon idhin Po teuh, geutanyoe ka tameusapat di sinoe uroe nyoe tapeuingat uroe ulang thon Aceh Merdeka nyang keu-39. Meunyoe takaji rot seujarah, meunyoe takalon dari perspektif seujarah, 39 thon nyan na kheueh ban that mantong. Saban lagée baroesa. Ulôn tuan keudroe nyang na di glé bak thon 77, 38 thon nyang ka likot, mantong teuingat ureuëng-ureuëng nyang na sajan watée nyan di glé, sang-sang cit lagée baroe ban meurumpok. Teutapi meunyoe takalon rot meugantoe generasi, Aceh Merdeka nyoe uroe nyoe ka itamong dalam generasi nyang keulhée. Generasi nyang keuphon na kheueh ureuëng syiek geutanyoe nyang peugah phon Aceh Merdeka. Generasi keudua nyoe kheueh geutanyoe nyang mantong udeb uroe nyoe nyang mantong aktif. Generasi keulhée nyan kheueh aneuk-aneuk geutanyoe nyang ban-ban nyoe ka takirém u luwa nanggroe watée meurunoe, ka takirém bak training diplomasi bak UNPO untuk jak mita iéleumé supaya keumah teusambong buet nyoe keu. Kon takirém bak training mantong, tapi ka lheueh takirém cit u Brussels bak watée rapat General Assembly UNPO uroe nyan untuk jak mita peungalaman, jak meurunoe pakiban cara tapeumeurdeka nanggroe. Dan ban-ban nyoe, lapan uroe nyang ka likot ka takirém lom dua droe generasi muda u Jenewa. Hana peungalaman sapeue, tapi nyang meuhadap langsong deungon duta-duta, perwakilan-perwakilan negara, termasuk perwakilan negara Indonesia, untuk peutang peue nyang ka teujadi di nanggroe dan teungoh teujadi di nanggroe uroe nyoe. Batang pih ka 39 thon, geutanyoe tapeujuang, tapeugisa keulayi daulat dan maruah bansa dan nanggroe Aceh. Tapi geutanyoe hana rhot seumangat teuh. Komitmen geutanyoe hana keunoe meubacut pih. Sabab peujuangan suci, peutheun agama, peutheun nanggroe, dan peutheun hareuta pusaka, nyoe saboh buet nyang paleng suci, buet nyang wajéb tapeubuet. Hana bataih watée, pajan habéh buet geutanyoe nyoe. Seulama geutanyoe mantong udeb, Seulama darah geutanyoe mantong dilée dalam tuboh teuh, seulama nyawöng dikandong badan, seulama nyan kheueh buet geutanyoe payah tapeubuet. Keu geutanyoe hana jalan surot. Keu musoh geutanyoe jeuet disurot, jeuet diwoe u Jawa keudeh. Sabab nyan keuh nanggroe awaknyan. Tapi geutanyoe hana pat tasurot. Sabab nyan nanggroe droe teuh. Nyan tanoh droe teuh. Teutapi, seumangat nyang meubura-bura, komitmen, gigeh, nyan hana sép untuk taligot keumeurdekaan. Hana sép untuk tacok meurdeka. Tapi geutanyoe payah na iéleumé, payah na strategi, payah tameurunoe taktik, payah na teori untuk tateumeung keumeurdekaan nyan. Dalam peujuangan Aceh Merdeka, bukan peujuangan Aceh Merdeka mantong, dalam peue mantong peujuangan, nyang paleng peunteng teori dan strategi. Iéleumé nyan, pakriban tamita iéleumé, tameurunoe, beukeumah, tapeumeurdeka nanggroe nyan. Oleh sabab nyan kheueh, dalam sithon dua thon nyoe, fokus geutanyoe, konsentrasi geutanyoe tatuju bak bagian pengkaderan, pendidikan, dan jak mita iéleumé sira peubuet. Tapeubeukai aneuk-aneuk geutanyoe supaya watée rayeuk teungoh beujitem bela agama, beujitem bela nanggroe, dan beujitem bela bansa. Kon sikadar jak sikula untuk bagaih meurumpok buet, untuk bagaih meurumpok keureuja, untuk le péng, untuk bloe moto, untuk bloe rumoh. Tapi tajak sikula, geutanyoe na keuwajiban laén cit. Maka jih tapeurunoe aneuk teuh nyang phon that lé beujituri Tuhan nyang peujeuet jih. Nyang keudua, beujiteupeue peue tanggong jaweueb jih ateueh ureuëng chik nyang ka geupeurayeuk geupeulahé. Dan nyang keulhée beujituri droe pat jih teuka dan pakon na di tanoh uroe nyoe. Dan lheueh nyan barô nyang laén-laén. Hadirin hadirat nyang ulôn tuan peumulia, dalam keuseumpatan nyoe ulôn keuneuk marit bacut peukara pakriban peunteng beumeurunoe. Mita iéleumé. Watée tameuceukat peukara meurunoe, nyoe kon keu aneuk-aneuk muda mantong, kon keu aneuk miet mantong, tapi keu geutanyoe cit-cit nyang peubuet peujuangan. Sabab meunyoe hana tameurunoe geutanyoe, peue nyang tapeugét nyan rugoe, kon laba. Sabab hana iéleumé. Dan tuntut iéleumé nyan kon sikada peunteng mantong, tapi huköm jih wajéb. Dalam saboh hadis Nabi neukheun, tuntut iéleumé nyan wajéb ateueh tieb-tieb ureuëng Islam. Utlubul ilmi faridatun ala kulli muslim. Sebagian ulama geupeugah tuntut iéleumé nyan fardhu ain, sedangkan iéleumé umum nyan fardhu kifayah. Dalam hadis laén lom, Nabi neukheun, sibarangkasoe ingin bahagia, keuneuk bahagia udeb di dunia, hana deungon iéleumé. Sibarangkasoe nyang keuneuk bahagia udeb di akhirat, musti deungon iéleumé cit. Dan sibarangkasoe nyang keuneuk udeb, keuneuk seulamat donya akhirat, musti deungon iéleumé cit. Man aradad dunya fa alaihi bil ilmi, wa man aradal akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi. Peue mantong tapeubuet lam donya nyoe, peue mantong asai keuneuk sukses tanyoe, peureulée beusukses, peureulée beumaséh, nyan musti deungon iéleumé. Hana cara laén, hana jeuet tajuglak deungon cara laén. Jadi, idéh nan peunteng peundidikan keu aneuk-aneuk tanyoe dan keu tanyoe keudroe teuh. Payah tapeuduek peundidikan luwah sa, sikula luwah sa. Leubeh-leubeh sikula agama. Lagée nyan Nabi neuulang-ulang neukheun teuntang iéleumé. Hana mungken tanyoe jitakheun meurunoe nyan hana peunteng. Meunyoe hana iéleumé, han keumah keumeurdekaan nanggroe. Ha? Meunyoe hana iéleumé, ibadat pun hana geuteurimong lé Tuhan. Sabab hana beutôi tapeubuet, hana tatu'oh. Mungken geutanyoe kareuna taseutôt-seutôt ureuëng laén peubuet. Deungon nari laén, mungken geutanyoe tataklid. Pakon uroe nyoe geutanyoe tateupeue droe teuh dijajah lé Indonesia? Pakon baroe ka hana tateupeue? Kareuna geutanyoe hana iéleumé, hana tateupeue baroe ka. Tapi lé wali geuwoe dari Amerika, geujak bri peunerangan, geutuléh buku, geujak ék u glé, geujak duek i glé 3 thon, geupeurunoe geutanyoe, sehingga geutanyoe ka tateupeue ka na iéleumé uroe nyoe, bahwa geutanyoe ka tateupeue droe teuh dijajah. Dan geutanyoe ka tateupeue droe ka keunong peungeut seulama nyoe. Jadi, iéleumé nyan maha peunteng. Watée manyak-manyak geutanyoe di gampông jih ka geupeurunoe dalam iéleumé peurukunan gampông, bahwa hai-hai nyang peugét peurusak Islam geutanyoe na kheueh peukara hana agama, peukara hana iéleumé. Ingat lôn lé watée kheun, peurtama phon tapeubuet dan iéleumé. Islam binasa ateueh gata, gata. Nyang keudua, iéleumé tan hana tem tanyong. Islam binasa ateueh gata. Jadi, i gampông kan geutanyoe deh ka lheueh geupeurunoe pakriban peunteng peugét tuntut iéleumé nyan. Kan ka trok luwa keunoe i gampông, ureuëng chik geutanyoe, mak geutanyoe, nek geutanyoe ka geupeurunoe nyan geupeuhafai geutanyoe. Dum-dum peunteng peukara tuntut iéleumé. Sabab dalam Islam, jadi dua boh ayat suci nyang lôn tuan baca di ateueh bunoe, peutunyok bak geutanyoe, dalam Islam nyan hana geupeumeunan buet taklid. Peulom taklid buta. Tapi geutanyoe geuyue meurunoe. Bék gata ikot-ikotan, bék meuron-ron dalam peukara nyang gata hana iéleumé. Nyan keuh ayat nyang lôn tuan baca bunoe. "Wala taqfu ma laisa laka bihi ilmun." Bék gata taikot-ikot, taseutôt barangkaho, meuron-ron lagée ureuëng Aceh lagée nyoe, kareuna gata hana iéleumé. Geupunyueng gata, innal basara, innas sam'a wal basara, mata gata, geupunyueng gata, até gata, uroe dudoe akan geupareksa, geupeutanggung jaweueb mandum. Jadi, hana istilah tu uroe akhirat teungoh geutanyong lé malaikat, bukan geupareksa teungoh, pakon ka peubuet lagée nyoe? Kareuna teungku jih geupeugah lagée nyang geuyue peubuet. Sabab uroe akhirat teungoh meunyoe nyang jaweueb ka geutanyoe jaroe, gaki atawa alat-alat tuboh geutanyoe nyang jaweueb. Jadi, hana alasan geutanyoe tapeusalah ureuëng laén. Jadi, leubeh gét geutanyoe tameurunoe keudroe iéleumé. Meupakiban tameurunoe, inoe si inoe jitakheun geutanyoe udeb dalam peue kheun, dalam komunikasi nyang modern, dalam peue kheun teknologi modern. Le that informasi nyang tateumé nyang rata sagoe, rot Facebook, rot email, rot nyoe, rot jih, tameurunoe Islam pih geutanyoe rot melalui komputer, kon melalui teungku. Jadi, le that peue informasi pakiban geutanyoe tateupeue. Nyang tabaca nyan beutôi. Pat? Pakiban tateupeue beutôi ngon salah nyan? Lé tabaca saboh koran meuseujid. Lé tabaca saboh beurita. Pakiban tateupeue peue nyang tabaca nyan beutôi? Meunyoe geutanyoe hana iéleumé, susah that bak tateupeue nyang beutôi. Peulom jameun akhé jameun nyoe cit le that fitnah. Fitnah meurajalela tu. Ureuëng teumuléh, ureuëng peungeut, cukup mudah teumuléh lagée nyoe. Jadi, meunyoe geutanyoe hana iéleumé, hana tateupeue mandum. Jadi, peue nyang tuléh nyan tapatéh laju. Nyan keuh sabab pakon Allah geupeuingat that-that bak geutanyoe bunoe dalam ayat nyang lôn tuan baca bunoe, "Ya ayyuhalladzina amanu, in ja'akum fasiqun binaba'in," hai ureuëng-ureuëng nyang meuiman, apabila trok bak gata ureuëng pasék, jak ba haba nyang kon-kon, fatabayyanu, han jeuet han tabayan, tapeusahé ata nyan, tapareksa. Peue beutôi haba nyan, peue hana. Jadi, bék na tina ureuëng ba haba nyan langsong jeuet tateurimong bulat-bulat tanpa pareksa teupeue. Tateupeue jameun nyoe le that ureuëng sulet dum, banyak. Di Aceh kalon, pakriban ureuëng sulet tiep uroe. Pejabat-pejabat, jimeujanji leubeh macam. Tapi hana keumah peugah sapeue, tapi geulom habéh meujanji nyoe, ka meujanji laén lom. Pakriban sulet ureuëng. Tapi pakriban tateupeue nyang hana iéleumé. Jadi nyan Allah geupeuingat tanyoe, "Fatabayyanu," maka han tapeuriksa ilée. Meunyoe hana tapeuriksa, kiban keujadian jih? Akan rugoe ureuëng laén, akan meuilanya ureuëng laén. "An tusibu qauman bijahalatin." Meunyoe geutanyoe tacok peunutoh sibeupeu, ateueh haba nyang hana beutôi, informasi nyang hana beutôi, nyan akan peurusak ureuëng laén, akan jeuet keu musibah keu ureuëng laén. "Fatusbihu ala ma fa'altum nadimin." Gata nyoe hana tateupeue sapeue, sehingga teulah teuh peue nyang tapeugah nyan. Jadi nyoe peunteng that, tabayyanu peunteng that. Peue mantong dalam udeb geutanyoe siuroe-uroe, bak tabaca surat kaba, peue lom inoe le that alat komunikasi. Geutanyoe tameurunoe droe peue rumoh di taduek lam kama, dumpeue tameurunoe tacok, tapeugah bak Google, dumpeue deuh. Seribian macam. Tapi geutanyoe han keumah tabaca mantong kan. Taanalisa saboh-saboh peukara. Nyan inan peureulée geutanyoe iéleumé. Jadi kadang-kadang geutanyoe tahek tameurunoe, kadang-kadang tu keuneuk peungeut. Meunyoe geutanyoe hana sép iéleumé untuk peue kheun, untuk taanalisa. Oleh peukara buet meureudoe meunoe, ulôn tuan teuingat keujadian pada peuduek uroe nyang likot di wilayah Pasé. Seudeh meunyoe takalon, meunyoe tabaca surat kaba tiep uroe, sidroe beukaih peumbatan GAM keuneuk ék keudeh u lampôh, u lahan keunan, jak saweue keubon. Jadi na peukara bacut ngon ureuëng gampông. Céh-céh bacut ngon ureuëng gampông, tiba-tiba geuchik trok keunan, ka ramé ureuëng, lé geuchik nyan geupoh ureuëng nyan. Watée geuchik geupoh, geumulai lé geuchik, ureuëng laén geupoh mandum. Geupoh mandum. Hingga maté, ureuëng nyang ipoh maté. Nyan kon keujadian barô di Aceh. Ureuëng tanyoe meureudoe, padahai poh ureuëng nyan, nyan saboh dosa rayeuk nyan. Hana tatanggong nyan poh ureuëng. Tapi di Aceh ureuëng nyan dalam, poh ureuëng nyan mudah mantong. Asai sidroe mantong telepon, nyan langsong laju bak bu, bak bu. Nyan dinan ka peue kheun moral ureuëng tanyoe di Aceh nyoe. Kon phon keujadian, le that ka keujadian lagée nyan. Nyan ka ramé cit ka beuhe, batah pih nyan buet salah. Leubeh-leubeh lom ureuëng fanatik. Fanatik lagée nyan. Fanatik nyan pih bahaya cit keu geutanyoe, lam udeb geutanyoe. Sabab ureuëng ka fanatik, sidroe ureuëng keu peumimpin atawa keu gurée, nyan hana peureulée teupeue beutôi atau salah. Nyang peunteng seutôt. Padahai dalam Islam gurée nyan kon geuyue fanatik keu gurée geutanyoe, tapi gurée geutanyoe geuyue horeumat. Kon fanatik. Bahkan dalam Islam na lahé Syiah nyang tateupeue lé geutanyoe, na keulompok Syiah. Karena awaknyan fanatik, ya. Awaknyan fanatik that keu Ahlul Bait, leubeh-leubeh keu keuluwarga dari Saidina Ali. Sehingga karena terlalu fanatik, sehingga awaknyan hana jipeuko lé ilôn. Nabi hana jipeuko, sahabat-sahabat laén dum jipeuko. Sapeue hana, awaknyan nyang tundok cit keu Ahlul Bait. Jadi nyan karena ka lewat fanatik. Meunan cit dalam Ahlussunnah wal Jamaah, meunyoe geutanyoe terlalu fanatik keu sipeue-peue, geutanyoe akan sesat cit. Bèk tapiké Syiah mantong sesat, geutanyoe akan sesat cit. Meunyoe geutanyoe fanatik tanpa ileumèe, taseutôt-seutôt deungon hana tateupeue sapeue. Jadi dumpeue payah tateupeue. Dumpeue payah tameugurèe. Hadirin nyang ulôn tuan peumulia, saboh peukara teuk nyang ulôn tuan keuneuk bari, na kheueh peukara peunjajahan. Watèe tameuceukat peukara peunjajahan di Aceh, geutanyoe tamari teuntang saboh wilayah nyang gob atô, yakni peue nyang gob peunan deungon kolonialisme. Dalam saboh resolusi PBB, resolusi 1514, thôn 1960 ka geukheun di sinan, ka geunyata bahwa bandum bansa-bansa wajéb merdeka ateueh rhueng donya dan kolonialisme atawa peunjajahan nyan wajéb hapus deungon sibagah-bagah mungken. Persis lagèe nyang keujadian, persis nyang jawab. Dan peunjajahan dalam beuntuk dan jeunèh peue mantong wajéb peuhabéh deungon sibagah-bagah jih. Nyoe na kheueh saboh resolusi PBB, salah saboh resolusi PBB nyang geutanyoe tapeubuet di luwa nanggroe, tameugantung bak atra nyan. Peunjajahan nyan le meubagoe-bagoe, na nyang kheun peunjajahan politik, makna jih peunutoh-peunutoh peunteng hanjeuet tapeuputôh keudroe di Aceh, musti payah na restu dari Jakarta. Nyan saboh penjajahan dalam bentuk politik. Dalam penjajahan ekonomi, hasil nanggroe geutanyoe, minyeuk, gas, hasil uteuen, peue mantong nyang na bak geutanyoe dipuwoe di Jakarta mandum. Dari Jakarta baru dibagi-bagi, dijok keu geutanyoe meusti jih 56%. Nyan geukheun saboh penjajahan ekonomi. Nah, cuma jameun nyoe cukup mudah, walaupun ka lheueh damé 10 thon deungon RI, tapi geutanyoe mantong mangat that peungeut. Mangat that dijajah geutanyoe. Hana musti awaknyan payah dikirém teuntra u Aceh, jeuet dijajah hidup Jakarta ni. Contoh jih meusti jih dikirém transmigrasi u Aceh. Nyan saboh jeunèh penjajahan cit. Leubeh murah dan hana that le abéh pangkai. Ban nyoe, tuan kalon bak surat kaba na meutuléh, dua boh teumpat di Aceh nyang kirém transmigrasi, di Nagan Raya dan di Kepulauan Simeulue. Hana protes bacut di Aceh. Di Papua, watèe dikirém transmigrasi keudéh, mulai dari tingkat DPRA, DPRK, tingkat bupati, sampai ke tingkat gubernur, diprotes meuapui-apui, han teurimong transmigrasi. Ya, sebab pakon transmigrasi akan peurusak tatanan nyang na di nanggroe geutanyoe. Jadi, sedangkan awak transmigrasi nyan ngon geutanyoe hana saban budaya, hana saban cara ibadat geutanyoe, dumpeue beda ngon awaknyan. Jadi, ulèh pemerintah bingung nyang that-that lagèe nyan untuk dipeukheun, untuk dipeumaju. Leubeh-leubeh pemerintah di Miyueb Jokowi nyoe cukup teuga dipeugèt program transmigrasi. Saboh teuk cara nyang jipeugèt lé Indonesia inoe nyang leubeh mangat untuk dijajah nyoe dipeupake nyoe leubeh keudroe. Peugèt parlok di Aceh, peugèt nyoe, peugèt jih, keulibong poh-poh ureueng nyoe sabe keudroe. Ditiek pèng bacut, pèng nyan meureubot-reubot. Jadi na nyang na keubahagiaan seunang bacut, nyang hana keubahagiaan beudoh jak poh, jak muprang ngon ureueng nyang peukheun nyang le pèng. Jadi nyan cara peukheun, cara politik nyang jipijak lé Belanda jameun, divide et impera, divide and rule. Makna jih peukheun, divide and rule, peubicang dan kontrol. Jadi nyan cara nyang ka jipijak di Jakarta seulama nyoe. Jadi awaknyan hana soh-soh dinonton mantong Jakarta, dikalon mantong, dikalon ureueng Aceh mula leubeh keudroe. Peugèt partai nyoe, peugèt partai jih. Nyoe ban-ban nyoe lom, teukalon dari keulompok ulama di Aceh, keuneuk peugèt lagèe nyan cit. Ya, dari, peukheun, jikeuneuk peubicah ulama nyoe. Deungon aleuh that dimaén. Ya, meusti jih, oh, ban-ban nyoe na teukalon lagèe nyoe na parade Aswaja di Aceh. Tulak PKI, tulak Syiah, tulak peukheun, tulak Wahabi. Tulak Wahabi. Kadang-kadang tidak beutôi peukara-peukara WO tu kan. Tapi jeuet peukara that di Aceh. Sampai ulama-ulama tu ka bagi dua. Na nyang pro kontra. Tetapi nyang ka jeuet that, lé tatulak Wahabi, tapeutamong NU u Aceh. Tamong NU, tamong FPI u Aceh. Padahai NU nyan leubeh bahaya keu geutanyoe. Nyoe tabaca sejarah NU, Nahdlatul Ulama, nyan partai Islam nyang paleng raya di Jawa, di Indonesia, nyang berbasis di Jawa. Itu partai ureueng Jawa nyan. Islam NU, beubeda deungon Muhammadiyah nyang le pengikut dari Padang. Nyoe tabaca sejarah NU, mulai dari nyang peudong NU, Kiai Haji Wahid Asy'ari, Abu Gus Dur nyan, sampai bak Gus Dur, sampai nyang barô nyang mat pimpinan uroe nyoe NU, Kiai Haji Said Aqil Siraj. Mita kalon pidato-pidato rakan nyan bak video-video. Awaknyan NKRI, Pancasila nyan lumboi sa, lumboi dua Islam keu awaknyan. Nyan ureueng teuh hana teupeue nyan. Lagèe nyan NU trok u Aceh langsung meuteurimong laju. Padahai dari sejarah, masa Soekarno ke masa Soeharto sampai uroe nyoe awaknyan dipeutheun NKRI, dipeutheun Pancasila luar biasa. Nyan salah saboh partai Islam nyang peutheun Pancasila. Tapi di Aceh geusambot gèt that awak NU. Jadi nyoe taktik Indonesia cit untuk dipeukacau nyoe di Aceh. Jadi tatulak Wahabi, tapi tacok nyang leubeh bahaya lom. Nah, inoe NU salah saboh partai Islam di Indonesia nyang sokong nyang ikheun Islam Nusantara. Pemerintah Indonesia inoe geupeugah Islam Nusantara. Makna jih Islam Nusantara nyan Islam liberal. Islam peukheun jeuet cut saboh lagèe Islam di Jawa ini. Nyoe keuneuk peudong nyoe bansaboh Indonesia. Ulama-ulama geuprotes ata nyan mandum. Deuh that lôn kalon bak TV dum, debat-debat dum nyang geuprotes mandum ata nyan. Tapi NU sokong ata nyan. Nyan payah hati-hati that geutanyoe. Ureueng di Aceh nyan meusti hati-hati that, payah geusidik beutôi-beutôi ata nyan. Bèk lé limu di Aceh tu tamong singa tu. Jadi, leubu ureueng tanyoe sabe peue, sabe peungeut lé gob na. Jadi, sapeue hana keumah bunoe keudroe, hana beu-o that ureueng tanyoe ka beu-o bak sidik beberapa peukara. Meunyoe ureueng meurasa ka kiban ka meujanggot, ka nyoe ka meuseurubang, pelan-pelan nyan langsung geuteurimong, hana peue lé nyang lé nyan. Hana geuteupeue peue lam ulèe ureueng nyan. Jadi, le that peue peukara di Aceh. Nyan. Nyang keuh, Indonesia inoe nyang geuncang that meu'en lé Indonesia inoe peukara transmigrasi, kon bak nyoe meusaboh nyang kirém. Jadi, hana protes bacut dari Aceh sendiri. Tapi meunyoe peukara bacut, na ateueng, na ureueng cue manok saboh, cue kaméng saboh, ha, di Aceh. Nyan tawök ureueng ramé-ramé jak lé ngon parang poh maté. Nyan nyang kayém tajadi di Aceh. Tapi meunyoe nanggroe, tanoh, wasiet ata geupeupinjam bak geutanyoe lé indatu geutanyoe siat, trok ureueng dari blah idéh, bulat-bulat tajok, hana taprotes. Uteueng geutanyoe, tanoh geutanyoe, blang tanyoe, trok ureueng di luwa, jak duek keunan, jak jok, padahai meukeudroe tan tanoh geutanyoe. Nyan hana protes. Tapi bak peukara WBO tu, nyan item peuteubiet parang, meupoh-poh di Aceh. Pakon ka keujadian lagèe nyan? Wallahu a'lam. Hana piké lé dah. Jadi, ka meunan cit neubi lé Po teuh. Akhé zaman, tanda-tanda akhé zaman nyang keu lagèe nyan. Fitnah merajalela, pemimpin-pemimpin nyang jiboh ureueng bangai-bangai, ureueng hana teupeue. Pemimpin nyang na, nyang geuboh nyan ureueng khianat, tapi ureueng nyang mat amanah dikheun pengkhianat, meubalek nyoe dah. Di Aceh. Meunyoe takaji, taperiksa beutôi, dukung balek. Ureueng beutôi hana teumpat di Aceh. Jadi, ureueng-ureueng nyang hana meuteudapeu, ureueng paleng brok, hana meunan-meunan teuka nyan, ureueng nyang paleng mulia ureueng di Aceh. Jak teuma-teuma lom. Jak com trok bak gaki keudeh. Na kalon-kalon parlemen kiban ureueng Aceh. Padahai han, siman nyan tateupat-teupat trok, tateupat jih, hana teupat pih. Tapi keumah peulagot di Aceh jipeugah keu ureueng nyang paleng mulia nyan. Jadi, di meunan ka peue keu ureueng tanyoe ka peue keu mental ka leumoh that-that ka. Sapeue hana keumah geupiké lé, geuteurimong peue nyang na. Ka lagèe Tuhan bri ka, tateurimong ju. Peue tapeugah teuma? Jadi ka peue kheun ka pasif, ka lagèe ureueng siteungoh trauma. Hana keukuatan bacut lé bak ureueng Aceh untuk peudong keubeunaran dan keuadilan. Ulôn tuan kira, tiep meunoe mantong, sikét dua dari ulôn tuan geutanyoe. Mudah-mudahan na manfaat keu geutanyoe mandum. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.